Pamiarsa, nglimbakang Data Tunggal Sosial Ekonomi Nasional, DTSEN, dahat kabuatang pinaka pangupaya antuk nes kawéntenan krama tuara ring Buléléng, sida mamargi anut sareng tetujonnyané. Indiké inucap kawedarang Ketua Komisi 2 DPRD Buléléng, Wayan Masdana. Manut Ketua Komisi 2 DPRD Buléléng, Wayan Masdana, validasi DTSEN ngawit saking desil 1 kantos desil 5, pengelompokan masyarakat berdasarkan tingkat kesejahteraan ekonomi, pinaka pahan sané kabuatang ring sajeroning ngamargiang program penanggulangan kemiskinan. Salami puniki, akéh kapanggih pikobet ring désa sané mapaiketan sareng kawéntenan krama tuara, sané mawit saking data sané nénten janten tur pastika, sané ketah kauningin pinaka DTKS. Karena data yang kita anggap sekarang DTSEN sudah di pemutakhiran datanya sudah valid, tapi kenyataannya belum. Dari pengamatan DPR apa, Pak? Dari pengamatan DPR, kita memberikan ruang terhadap apa yang menjadi pembahasan nanti untuk lebih sempurnanya agar masyarakat itu bisa ikut mengawasi dalam pembagian bantuan karena data ini belum valid, begitu belum valid. Jadi validasi data ini yang perlu kita tekankan ke depan agar benar-benar validasi data SEN ini desil 1 sampai desil 5 ini dan program apa yang akan dibentuk oleh pemerintah dan strateginya itu bisa lebih menyentuh dan menyelesaikannya, ya, tepat sasaran seperti itu. Pungkuran, Wayan Masdana ngaptiang, nglintangin validasi data puniki, pacang sida mungkah selah pamargi majeng kramané, mangda sida sareng-sareng nyelehin, sané kaptiang program penanggulangan kemiskinan, sida mamargi becik, transparan, anut sareng tetujonnyané ring lapangan. Yasri Yuli, Bali TV.